Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, kestion de la par de nou ser Mira M. Alor, li pe dir, eski li vre agarbati ou loban retir djinn? Mo trouv sa bizar ki enn sinp ti kiksoz koumsa kapav repous djinn. Alor, toudabor, frer an Islam e ser an Islam, konsernan ruqya, konsernan tir djinn oubien lasorselri, nou ena bann prinsip ki baze pirman lor Koran ek Sunna, ki vedir ruqya, bann verse Koran, e osi nou ena bann preskripsion profetik, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou servi tel, tel zafer, tel zafer. Alor sa se bann fason otantik. Me nou ena deziem parti, nou ena bann fason ki kontredir Lislam. Nou ena bann mwayin ki kontredir Lislam. Ki vedir Lislam finn defann. Par exanp, al get enn sorsie, oubien servi lasorselri pou kas lasorselri, oubien nou al fer tir djinn, vedir dan enn fason kot pena okenn mahram. Misie la pe poz lame lor lekor madam la dan tou plas. Savedir, ena bann pratik ki konpletman haram, oubien li pe servi djinn pou tir djinn. Tousala, se bann kiksoz ki defandi dan Lislam, dapre version pli otantik de bann oulama. Nou ena enn trwaziem metod, se bann metod ki li plito baze lor lexperyans. E li pa kontradir din, li pa kontradir din. Par exanp, servi loban, servi agarbati, servi parfin. Alor, aparaman, ena dan bann ka ki ena bann shaytan sirtou, pa djinn, se bann shaytan plito, setadir bann djinn ki finn modi. Alor zot, zot pa kapav reziste bann kiksoz ki santi bon. Zot pa kapav reziste bann soz ki santi bon. Kouma nou konn sa, se par lexperyans. Alor, parfwa arive, wi, ena dimoun li kapav servi parfin, servi agarbati avek sa rezonnman ki se enn kiksoz parfime, e shaytan la, li pa kapav santi parfin, alor la, li revolte, li rod sove. Donk, dan sa ka la. Me servi agarbati, servi loban, koumsi se enn benediksion, koumsi se enn proteksion, sa li konpletman haram e li kapav ariv ver shirk. Donk, nou bizin konpran, parfwa ena bann metod ki baz lor, vedir lexperyans, donk ki li pa kontradir sunna, alor la, dan sa ka la, sa dimoun la, li bizin kone ki li pe fer. Kestion swivant, enn kestion touzour anonim, eski kan enn dimoun intikal, so rouh kapav retourn dan so lakaz? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "وما أوتيتم من العلم إلا قليلا." Nou pa finn gagn konesans exsepte enn tipe. "ويسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي." Rouh li dan, vedir diskresion, dan Allah so koudrat sa, Allah so lord sa, nou pa kone. Me seki nou kone, se ki kan dimoun inn kit dunya, li pa retourn lor dunya. Kan dimoun inn kit dunya, li pa retourn lor dunya. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li, finn transport li dan lemond de barzakh. E apar sa, nou pa konn okenn detay. Eski li vini, eski li vinn dan nou rev, eski li vinn an personn? Definitivman, sa, li kontredir Koran ek Sunna. Me eski li vinn dan nou rev? Nou pena okenn repons a sa, parski ni Allah finn dir nou sa, ni Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn explik nou lor la. Ki vedir, meyer nou gard silans, nou pa koz sa. Me, definitivman, nou rouh pa vinn dan nou lakaz, nou mama, nou papa pa vinn rann nou vizit dan nou lakaz, sa pena okenn dout lor la. Kestion swivant, kestion de la par de nou frer Shafiq. Alor, li pe dir, "Salam aleykoum, eski enn group dimoun gagn drwa organiz salat Eid dan lakour enn so vwazin e fer so khoutba Eid, tou ki vi ki bann masjid pa pe ouver, e depi konbien zour pena sa malad korona?" Alor, toudabor, frer an Islam e ser an Islam, nou pe kontign regagn mem kestion, nou fer enn video spesial lor Salatul Eid. Nou finn explik diverzans bann oulama avan mem ki bann fatwa pe sorti. Zordi, ena bann fatwa ki finn sorti, ki finn emet par Larabi Saoudit, e ena bann fatwa ki finn tire. Avan mem sa bann fatwa la, nou finn explik zot, alhamdulillah, dan le detay, mazhab bann oulama, lopinion bann oulama, e nou finn trouve, nou finn prouve ki lopinion ki pli for, se ki pena Salatul Eid dan lakaz. Alor, selwi ki anvi retourn ver sa bann lopinion la, parski nou pa swiv moufti Larabi, nou pa swiv alim, nou swiv sa ki ena prev. E selwi ki so prev pli for, se sa ki nou swiv, se sa ki nou aksepte. Alor, pa vedir ki kan moufti Larabi inn dir enn zafer, li oblize vre. Nou din pa baz lor la, frer an Islam. Nou din napa baz lor sa ki dimoun dir. Nou din baz la sa ki Allah dir, sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir. E nou pa'nn trouv dan Koran, dan Sunna, si enn dimoun, vedir san okenn, vedir, li pa'nn rat salat, li pa'nn fer retar, li gagn drwa fer namaz Eid dan so lakaz. Nou pa'nn trouv sa dan ni Koran, ni Sunna. Sa ki nou trouve dan sharia, se ki si enn dimoun inn pe vinn masjid, li inn fer retar, namaz Eid inn fini, ki li fer dan sa ler la? Li ranplas Salatul Eid dapre sertin bann oulama san ki li fer khoutba. Me, oubien, kan li finn sorti, li trouv bann la inn fini, li retourn dan so lakaz, li fer Salatul Eid dan so lakaz, kan li finn trouve ki li finn rat Salatul Eid. La, nou dan enn sitiasion, nou pa pe rat Salatul Eid. Nou pe, vedir, swazir pou fer Salatul Eid de nou prop gre dan nou lakaz. Alor, eski analozi la, li similer? Alor donk, boukou bann oulama dir non, mazhab Hanafi dir pena Salatul Eid lakaz, e nou pe siport mazhab Hanafi lor sa item, Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Alor, dan ka ou frer, dan ka sa group dimoun la, alor nou ti pou konsey zot, nou, Salat Eid pa fer dan lakour sa, fer dan mousalla, fer dan masjid. Alor nou ti pou dir zot, vedir, si zot konvink avek nou lopinion, zot res zot lakaz, dayer dan sunna sa, nou pa gagn pese. E si zot pou bazan lor lopinion sertin bann oulama ki dir wi, fer lakaz, ou kapav fer li avek ou madam dan ou lakaz, ou kapav fer li an group dan ou lakour, depann lor ou konviksion, frer. Alor, pena okenn, vedir, difikilte dan sa swa la. Depann ki ou'nn konvink lor la. Ou fer sa ki ou finn konvink, inshallah. Kestion swivan de lapar de nou frer Azhar H. Salam aleykoum, zis kot sa nou responsabilite pou nou determinn enn personn ki tom dan kategori merite, li merit zakat oubien non? Si mo enn dimoun ki mwa mo pe donn zakat avek mo prop lame, e sa se lideal. Mo ena, mo pran mo zakat, mo donn enn dimoun mizer. Fodre mo ena konpetans, parski azordi, ena boukou akter, boukou aktris, boukou dimoun ki fer mizansenn, zot deklar mizer kot zot pa mizer. Ena dimoun ki li fer dimoun krwar ki li pa mizer, letan gete li mizer, tousala se larealite. Si ou kapav kone exakteman ki enn dimoun li mizer parski ou konn so sitiasion, lerla ou donn avek ou lame. Me si ou pa kone, parfwa ou kapav gagn anbete, ou donn sa enn sosiete ki li, li pran so responsabilite devan Allah. Ou pena pou gagn traka ou, ou donn sa enn sosiete kredib, ki ou pa finn tann nanye de mal lor sa sosiete la. Enn sosiete transparan, inshallah, ou donn li ou zakat, li, li pran responsabilite. Ou, ou'nn fini desarz ou responsabilite devan Allah, ou pena nanye a krinn. Li, si li finn donn zakat la konvenableman, li gagn so rekonpans, me si li finn trise dan sa zakat la, li pou asim le konsekans devan Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivant, de lapar de nou frer S. Alor, li pe dir, konpagni dir mwa ki li pa fer lasirans lavi, me li fer lasirans pou loto e moto, rien dot. Eski dan sa ka la, mo gagn drwa travay dan sa biro? Lasirans loto, lasirans lavi, sistem lasirans li konpletman haram. Li pli pir ki labank, kouma nou finn dir. Alor, travay volonterman la ou ena swa. Eski ou al travay ladan? Li haram pou al travay dan konpagni lasirans, pe inport. Me eski nou bizin met lasirans loto, lasirans motosiklet? Biensir, parski pe inpoz sa lor nou, nou pena swa nou. Me pou enn dimoun al travay dan sa bann sistem la, si li pa ankor rant ladan, frer an Islam, napa rant dan sa sistem la, parski ena zis problem ladan, e ou larzan, li pou vinn enn larzan ki ena enn gro interogasion lor so halal, lor so permisibilite. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.